kosong. Sahabat topi miring, mobil posisi berhenti, mesin nyala, kemudian setir kita belokkan ke kanan dan ke kiri, itu terdengar ada suara krekut, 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 kletuk. Penyebabnya apa? Ya, teman-teman sedang mengerjakan trouble di seputaran kemudi buat belok itu bersuara krekuk, krekuk, krekuk dan lain-lain. Yuk. Kita akan cek dan lihat apa penyebab setir mobil Klean yang sudah EPS kalau dipakai buat belok kanan kiri itu ada suara krekut, krekut, krekek, krekek, gleduk, gleduk nih. Sedang dilakukan pembongkaran. Nah, ini yang akan dibedah oleh teknisi kita. Di dalam situ ada bearing. Tetapi ingat, tidak semua mobil shockbreaker yang EPS-nya itu sudah menggunakan bearing seperti ini ya. Ini yang bikin bunyi krekut, krekut, krekut kalau buat belok. Ini kerasa banget. Ini sebaiknya dibersihkan, kemudian nanti diganti dengan grease yang agak padat. Nih kita lihat tuh, sudah dalam. Kalau ganti ya lumayan ini, 800 ribuan satu set. Tapi kita bisa 3 kali sih mas, 3 kali sih dengan pemberian grease. Dipasang, ditekan saja, ceklek. Oke, sudah selesai. Tinggal diposisikan ke tempatnya tadi. Lanjut